A-benn gwelet Endaf Elwy. Prouennoù solut, mamm, a grede deomp atav. Petra mennañ e oa faziet. Hag an anv-mañ William Parry ho peus klevet dija, ker? Ket ken da genderc'hel d'en em droc'hañ mod-se. Rak amañ emaon evidout-te. Gall a rez komz ouzhin. Fell a ra deomp kaozeal gantañ 'blam d'ur gwallzarvoud bet dec'h da noz. Bet ar sailhet un den deus ar vro. Lârout a rin oc'h bet er gêr, pa welin anezhañ. Labour zo da vezañ graet 'ba du-mañ. Pa dout dibrez dilun, tamm skoazell 'vefe deut mat. Ya, laouen. Ha perc'henn emañ Deulan warnout. Keit ha ma vo plijet ganit, ne vo ket graet droug dit. Megan Ruddock, studierez zo dianket. 'Meus ket ezhomm displegañ deoc'h perak on nec'het. Pad pell 'doa kuzhet an dra-se deomp. Gant skol Megan eo hon doa gouiet. Graet hon doa war-dro. Bet oa o welet ur psikologour, unan evit ar re yaouank. Da'm soñj din-me ne oa ket met lezober. Un dra a zilezfe a-feur ma kreskfe. Atav 'veze un dra bennak. Ha chal, trubuilh, traoù a-dreuz. 'Vel ma rafe ar bed tro-dro poan dezhi. Kement tra oa 'vel ur stourm. Greit ma seizh gwellañ. Eürusted 'glasken-me hepken. Hag ho peus kaset keloù da dad Megan, Intron Reed, bet oc'h e darempred? Hag em eus evel-just. Lâret 'neus e teufe gant ar c'harr-nij kentañ. Labourat a ra pell. Ha n'eus ket gwelet Megan an tri bloaz paseet, gav din. Ha Megan biskoazh ne doa komzet diwar-benn ur paotr? Ur paotr? Gant peseurt paotr? Petra eo al liamm eo? Elfennoù zo, ro deomp da grediñ eo bet skrapet ho merc'h moarvat. Komprenan ket petra an dial c'hoarvez. Un afer all hon eus. Un afer all? Afer ur plac'h bet disklêriet dianket e 2011. N'hall ket. Faziet oc'h. N'hall ket bezañ gwir. Megan zo tec'het kuit, setu tout. Keñv eus Intron. Hor seizh gwellañ 'reomp da adkavout anezhi. Ar sailher Laurie Driscoll a vlenie ur pick-up ruz hag ar pick-up-se eo ivez oa bet gwelet kostez Penrose, karter eus Bangor, noz diankadenn Megan Ruddock hep mar ebet. Ha prenet e oa bet hennezh e 2011 gant paotr a rae gant anv William Parry. Deomp-ni nije an hevelep paotr gant un anv disheñvel labouret evit Bryn Roberts. E daspugnerez Roberts. Lec'h ma laboure ivez Endal Felwy a-raok na vefe bac'het. Chañsoù zo neuze oa bet goulennetaet e 2005. Furchal a reomp en teuliadoù evit sevel ur roll anvioù. An daspugnerez a zo amañ, eizh kilometr diouzh lec'h diankadenn Mali Price e 2011, 15 kilometr diouzh lec'h diankadenn Llinos Evan e 2007 ha pemp kilometr warn-ugent eus lec'h muntr Anna Williams abretoc'h, er bloavezh 2005. Mat, evit poent ne vo ket rannet ar pezh a ouiomp. Kit en-dro da welet Bryn Roberts. Gwellomp ma c'hellomp goût hiroc'h diwar-benn ar baotred 'veze eno o labourat da vare marv Anna. Bryn Roberts ne oa ket gwall brest d'hon sikour an deiz all. Deomp dezhi atav. Dolan E koulz hag e kentel diskustum. Gwell ran 'teus gallet adlañs na? Cheñchet 'm eus an heol hag ivez pechoù zo, koulz ha nevez. Neuze, ar c'hoad-mañ, deus ganin. Lec'hioù gwashoc'h zo evit labourat. Pa soñjan en holl vloavezhioù 'm eus kollet e kêr. Me 'soñjez ket memes mod ha me, te zo bet ganet ha disavet amañ. Dit-te e ordin war. Gant ar gwelet 'vo ket paeet an dleoù. Nann, gwir eo. Chomet out pell er vengleuz, o labourat? C'hwec'h vloaz. Kaout a ri un dra bennaket ell, giz e tro an traoù. Daoust ma n'eo ket ar santimant meum. Petra oas hor raok Karnzi? Houarnaj. Daspugnerez. Veze ket labour ingal. Neuze bet o labourat er vengleuz. Plij 'ra din muioc'h me labourat gant ar c'hoad 'vit gant ar vein. Rak bev oc'h. Tommoc'h an touch anezhañ. Ar gwez divalo a blij din kalz. Koad tro. Kleizennet. Ur venn hag a seblant tost-marv. An dra a c'heller reiñ ur vuhez nevez dezhañ. Treuzfeurmiñ en un dra nevez. An dra gaer. Berdein en bremañ. Vo ket diskarget ar c'harr e hent. Pe faot deoc'h Ah, mil c'hast daonet 'vo ar re. Daonet peus tra all d'ober deus o amzer 'ta? Endalf Elwy. Pe Agatha? Bet o labourat ganeoc'h e 2005. Goût mat 'ran, pezh 'moa lâret deoc'h. Aotrou Roberts, un nebeud goulennoù hon eus evidoc'h. Tra ken. Goulennoù? Diwar-benn Endalf? Pezh 'oa bet gant e nizez oc'h c'hoarvezet bloavezhioù zo eta. Pe a faot deoc'h? N'eo ket dibosupl d'hor soñj 'vefe liammet aferioù Anna Williams ha Mally Price. Ar plac'h pokaet ur zen zo e Pont-Wern? Ha peseurt liamm 'vefe gant Endaf 'ta? 'Ma en toull 'baoe 15 vloaz. Pezh a glaskomp goût eus ta oar, Aotrou Roberts. War hon eus komprenet. Anna zeue a-wechoù da gaout e eontr. Ha neuze? Neuze, a soñj 'pije hag e veze marteze paotred desachet o evezh ganti? Plac'h koant anezhi. Kas seurt plac'h en ul lec'h. 'Vel hennezh. Paotred 'chom ho paotred. Dibabet 'm eus pas gopriñ merc'hed. Disachañ a reont evezh betek re. Anna Williams oa bet drouglazhet, aotrou Roberts. N'eus netra da welet gant ur c'hoari dinamm, taget gant un den 'noa he divisket ha dilezenn en ur fozell. Lâr a raen just. Just petra? Ma embregerezh eo hag e ren a ran 'giz 'm eus c'hoant 'vat. Ha 'vit endalv ma 'nije ket kaset ar plac'h amañ, kredabl 'vefe bev hi c'hoazh. Mat, un embregerezh 'rankan ren. Oh, nann, ma oar fi faziet e-pad an holl valioù-se diwar gont endalv, n'eo ket ganin-me 'vat 'vo reket an traoù war o lerc'h. Me 'm eus kudennoù a-walc'h dija. Gwell mat a ran, aotrou Roberts. Setu aze un den kozh madelezhus. Gast ar respect gwechall ket lâret 'peus ket ar gaotren 'vel-se! E reont poazh, e-maez! Gast 'ta! Ha na zeu ket tre! Ac'hanta! Aze emaout? Petra eo da anv? Megan eo va anv. Liv da stammenn. Hag an tresoù a blij din. Brav eo. Gwelet 'm eus ac'hanout o vrañsigellat. Un ebat doare. Ha ma 'z an-me srelin-me marteze. C'hoari ganit? Plijout a rafe dit? alc'hwez a welez? Mar plij! Mar plij! Gall 'rez digeriñ din? Un dra bennak 'peus kavet? An alc'hwez a welez? An alc'hwez a welez? Mar plij! Digor din, mar plij! Gall 'rez digeriñ din? Daoust ha gwelout a rez an alc'hwez? Mar plij! Ma digarez. N'on ket. Tad? Gwall rin ac'hanout e krec'h. Petra zo un dra zo a-dreuz? Mont a ra, mont a ra mat ganin. Ma, ha penaos out deuet? Ampech n'on ket kat gall a ran c'hoazh mont ha dont. Ma, mat. Petra zo neuze? Oh, trugarez. Cheñchet al lec'h un tamm mat 'boe 'm eus kuitaet. Pep tra zo nevez-doare. Ken fall a rafe ar gwechall 'm eus aon. Petra zo kaoz out deuet, tad? Hent a fell, oui. Goût a rin. Lakaomp e vefe faziet. Tad. Ha me dit privet an den met deus e frankiz. Tad, trawalc'h. Just selaou deus ouzhin. Mar plij. N'eo ket 'blam din. N'eo ket 'blam dit a lâran. 'Blam d'ar vicher omp-ni. Ha promesoù omp-ni. An traoù a welomp-ni. Klask a ran disoñjal met chom a ran peg. Soñj 'm eus oan dirazi o sellet ouzhout ya. Anna Williams. Ar baourkaezh. E c'hroc'hen sklaer. E fennet blev du hir ar fank deus ar plas e oan endalc'het. Hag e oa ret din-me kaout an aen ar ret-se hag e vefe barnet hervez-se. Ha manket. D'am dever. Rak faziet oan kad. Hag e rank ar mank bezañ reizhet. Mar plij. An dra peus d'or evidon-me. N'eus ket ken met ober e amzer a chom din. Ya, merenn koant dra. Ar promesa ran me dit e vo graet. Erru eo poent neuze. D'ar gêr. Ma verzelin ma out o pourmen, klevimp-ni trouz 'm eus aon. Mont a ra Ya, ha petra nevez Choaz ur pakad. Danevelloù atersiñ eus 2005, chomlec'h hag anv an holl baotred gopret gant Bryn Roberts pa oa bet harzet Endalf Elway. Kenskolidi William Parry eus dek da driwec'h ha pevar-ugent. Anvioù ha titour tizhout skolidi bet, paotred etre pemp bloaz ha tregont ha pemp bloaz ha daou-ugent o chom er vro hiziv c'hoazh. Renket int bet diouzh an urzh alfabetek dasparzhet hon eus. Alez zo pellgomz da wiriañ ar re etre M ha Z. Setu A da L. Mat. Ma, o pellgomz e vin. Oh, allo, aotrou Anthony? Mat, ha me eo an ofiserez Joe. Ya, hag ez on. N'eus ket, n'ho peus ket da soñjal. Hag amzer pichet da respont d'am goulennoù? Dreist. Mont a ran-me er-maez. Ne vin ket pell. Zihuniñ ket mamm-gozh. Kaset 'm eus hennezh. Soñjet 'm eus e plijfe dit. E lennet 'teus c'hoazh? Gwechall, pa oan er skol. Hag e plijo din e lenn en-dro. An istor zo brav. Trugarez. Oan ket bet kalz er skol. Den ne rae forzh ma'z aen pe get. Den na daole evezh ouzhin. Gouzout a rez penaos e vez chom hep bezañ merzet. Giz en Tasman. Kas 'ma ouzh ar skol. Ingal ez aen gant ar bus. Ha pa erruen eno, dirak porrastell ar skol, e reden kuit. Da vont da azezañ tu bennak, pell diouzh ar re all. Ho mamm 'doa ket gouiet chom er-maez ar skol? Ur wech em boa nac'het mont. Nac'het sevel ur mintin. Soñj mat 'm eus oan war va gwele. Ha mamm a oa deut 'barzh va c'hambr. Huchal a rae. Ha dour goude. Dour berv tra ma oa skuilhet warnon. O poac'hañ. O poac'hañ va c'hroc'hen. Pegañ ouzh va dilhad. Ur gentel a ranke distagañ din, emezi. Din-me da selaou. N'ho poa ket unan bennak da gomz gantañ Eus pezh c'hoarveze pa oa er gêr Ur c'helenner Ur mignon er skol Mamm a lavare d'ar mat e oa dibosupl kaout fichañs en dud. Ar wirionez oa ganti. Ne glasken ket kaout mignoned. Ne garen ket ar vugale a oa er skol ganin. Ha ne garen ket ac'hanon kennebeut. Soñj mat 'm eus e oa ganin em skol ar paotr-se. Memes klas ha me. Will oa anvet. Will Parry. An holl dud a gare anezhañ. Merc'hed dreist-holl. An doare m'o doa da sellet outañ, o emzalc'h outañ. Dres guzun a oa ispisial. Lennet keloù eus e varv a oa ket pell m'oa echuet gant ar skol. Ur gwallzarvoud war an hent. Pa oa tistreiñ d'ar gêr war e varc'h-tan da noz. Keloù mat oa e varv din. Va zro din oa d'en em santout evel ispisial. Rak e oan-me kreñvoc'h. Pa oan-me bev. Amañ oan c'hoazh. E oa ket ken. Paouezit, rit ket, ret eo paouez! Rit ket, na! Na! Skarzhit, n'am touchit ket, na! Lezit ac'hanon! Den ebet na oar emaout amañ. Da soñj eus an dra-se. Ha ma fell din e c'hellan prennañ an nor warnout ha te a vreino. Giz-mañ mar plac'hig se n'y peus graet. Serriñ an e-unan er pej-mañ ha dilezel anezhi da vervel e-unan ivez. Serr da veg. Petra reoc'h pa gompreno ho merc'h an doare den zo ac'hanoc'h evit gwir? Hag e ouian traoù eus ho peus graet. Serr da forn pezh gagn louskenn ma 'z out! Rak din-me 'tlez da vuhez. Gall a rafen neuze just mont kuit alemañ hep distreiñ biken. Greta! Greta ne ra forzh din ken! Ne vin ket giz-se gwelloc'h ganin mervel! Un nebeud dechoù ac'hann e vioc'h aspediñ evit gwelet ac'hanon. Rekun bras peus ouzhoc'h! Mat an traoù? Kustum oamp da straniñ amañ, Mali ha me, pa oamp yaouank. Biskoazh 'ma gwelet Anne evelti. Ober a rae pezh felle dezhi. Hep 'n em soñjal war pezh 'teufe war-lerc'h. Heuliañ a rae anezhi e pep tra. Reuz bras 'm eus lakaet em buhez o klask bezañ me evelti. O klask bezañ par dezhi. Ma gwellañ mignonez oa-hi. Ar vignonez wirion nemeti 'm eus bet. Gant ma zad on chalet. Boesoniñ 'ra adarre. Ha brein ingal e imor, 'ouian ket petra ober. Dalc'hmat 'maez an ti, distreiñ diwezhat da noz e zilhad gwadek. Deut oa begedok dec'h da glask war e lerc'h. Aon 'm eus 'nije klasket jeu ouzh unan bennak. Ouzh Yann. Fell ket din c'hoarvezfe un dra bennak gantañ. Nemet ne, ne selaou ket ouzhin. Pep tra zo aet da gorrach. Welan ket penaos sikour 'm eus aon. Komz ouzh Yann. Ne selaouo ket eus outañ. Mar plij. Klask lakaat anezhañ da zioulat. Rak hag en dije graet un dra bennak, n'eo ket met pa oa fuloret 'blam d'ar pezh zo c'hoarvezet gant Mali. Petra 'ma o klask, da soñj? Ar paotr-se. Perak e ra an dra-se? Skrapañ ar merc'hed-se ha derc'hel anezho. Seks. Ne soñj ket din estreget seks a glask. Ha petra 'ta? Ma o klask un dra resis da'm soñj. Skloumañ darempredoù marteze? Met doareoù simploc'h zo, 'm eus aon. Ur paotr oan bet gwechall. Eñ oa peg ouzhin o c'houlenn atav. N'oa ket fichañs ennañ. C'hoant kaozeal diwar-benn e santadurioù goût ma re en e geñver dipaouez pezh oa just Me gav din oa karantez gar soñj bezañ e karantez. N'oa ket padet. Gwir? Souezhet on. Ne vern. Ur miz goude e vefemp-ni dispartiet. Pa on o vale kêr gant mignoned, hep goût din 'moa en em gavet asambles gantañ. Ur plac'h all oa. Oa ket heñvel poch ouzhin met oa Tenn a rae kalz din-me, evel e patrom. Bihan, meleganez, o vutuniñ d'ar mat. Mui pe vui, ya. Neuze lakaomp. Amañ. Llinos, Mali, Lori, Megan. Marteze evel anezho holl 'vel an hevelep plac'h. En e spered n'int ket met ur plac'h. Ha pa c'hoarvez un dra bennak d'unan anezho e tibab... Unan nevez. Ya. Ezhomm 'neus anezho. N'en deus tra estregeto. Ha setu perak goude marv Mali n'oa klasket unan all. Llinos Evans. Dianket e 2007, Mali e 2011. Kred 'ra din 'vez skrapet Mali pa oa bet un dra bennak gant Llinos? Marteze. Ne ouian ket. Graet ket dit e vefe bev c'hoazh neuze? Non. Nann. Ma vefen disheñvel? Meleganez, rouzez. Forzh peseurt diferañs neuze. Aze 'mije soñjet e oa o sevel un dastumadeg nemet e kemm. Evel e plac'h c'hoazh hag adarre. Ha pa vez torret unan anezho neuze e choaz unan nevez. Petra c'hoarvez ganez 'ta? Dal n'on ket, na bleupez. Ah, damen, kalz gwelloc'h evit se ranki ober. Ouian ket. Sam doa c'hoant bugale ganin. A-du on-me pa soñje din on dije bet d'ur poent bennak. Met diwezhatoc'h. Ma. Mantret on met e rankan kement... Tamm diwezhat eo evit lâret an dra-se bremañ. Goût a ran. N'eo ken ur babig, un ti nevez. Vel ma nijen bennak savet plañ ma buhez 'vidon me ha n'on ket sur e pezh fell din. Kustum oan da soñjal e yafen kuit un deiz, da lec'h all. 'Meus ket graet. N'on ket aet gwall bell 'hat. Selaou. Bet plasoù pe tud ivez zo heñvel e kement lec'h ez ez. Bet on 'vont a lec'h da lec'h dibaouez met sell ouzhin-me hirio. Me zo tost 40 ha me 'gousk er memes gwele ha pa oan 12 vloaz. Ma on em foent lora adarre. 'Teus ket manket tra ebet. Grit mat. Er gêr 'maout? Petra zo c'hoarvezet? Netra. Hini eo deus graet dit? Ar chas 'm eus da voueta. Lâret 'moa dit, keta? Hm? Lâret 'tije trubuilhoù ganti. Ha sell bremañ petra e stad da zremm da. Selaouez ket james. N'eus ket c'hoant komz eus se. Nann, rak goût 'ran. Komzez ket ouzhin eus tra bet james. Ar re nemeto a fell dit komz outo. E ar gisti a gustumez staliañ er gêr. E gwirionez ar pezh a glaskez. Digeriñ da galon outo, kontañ pep trubuilh dezho. Hag e soñj dit int dedennet ganit 'ta ? N'int ket rat. Kas o deus ouzhit. An holl anezho o deus kas ouzhit. C'hoant eus kaozeal ? A-du neuze. Neuze an dour berv 'toa skuilhet war va c'hroc'hen an deiz m'oa nac'het mont d'ar skol. Pe c'hoazh, pa skoez ganin peger 'moa graet re a drouz, goulennet boued pe sellet ouzhit en ur mod na blije ket dit. Ret oa din da gabestrañ. Ma c'habestrañ. Aon lakaez din tra ken. Aon 'm eus razout a-viskoazh. Ha petez 'gav dit 'n em kavout me ma-un ganit ? En Breizh out kamm da spered. O terc'hel merc'hed moraliet eno. Hag e fouzhez anezho e bo asant 'vel ul loen. An holl vloavezhioù paseet 'm eus asantet, skoazellet ac'hanout, kuzhet traoù. Kuzhet ar pezh out-te. Kozh ki brein. Pezh kan. Ha te neuze, petra soñj dit ez out? Gouzout a rez abaoe bloavezhioù e ran an dra-se. Gellet 'tije klask mirout ouzhin. Mare pe vare. 'Teus ket graet. Re ziwezhat eo bremañ. Hag hon eus hon daou ur plas en ifern. Ur gwaz zo ac'hanout! Ar gorgast a c'hoant oa! Petra 'peus lâret? Klevet mat eus gwez paotr. Ofiserez Un dra zo dreuz Tra bet, moarvat. Kerzh an eil troiad bizitoù, digwener, gant ar polis Davis, n'ouzon ket hag eo bet studiet an danevelloù. Bev ur paotr a oa o chom gant e vamm hag e verc'h. Ya. N'ouzon ket perak, met ispisial oa ar paotr un tamm. Tamm ispisial. Ar santimant 'm eus bet n'eo ken. Pa oa un tammig droch. E peseurt mod neuze? N'ouzon ket. Digarezit. Hag en deus ar polis Davies ar santimant-se? Oa ket medon 'm eus aon. Hag e chom war ma spered. Kompren a ran. Digarezit. N'eus kudenn ebet. Ez on-me bremañ da deurel ur sell. Trugarez. Oh, Mari Soñj 'peus eus anv ar paotr? Harris. Soñj 'm eus Dylan Harris. Police James. Ales, ezhomm eus danevelloù bizitoù ha didadi digener raktal. Disklêriadennoù 2005 en daspugnerezh klask a ran an anv-mañ Dylan Harris. Ha danevelloù bizitoù ha didadi ar Gwener 20 a vizer e klaskit Dylan Harris. Aze emañ. Kavet. Kenskolidi William Parry. Sur on 'm eus gwelet an anv-se. Dylan Harris. Setu ur paotr. Petra c'hoarvez? Heñvel int holl. Touellañ a reont ac'hanout. Skampañ a reont kuit kerkent ha ma c'hellont. Hag heñvel eo honnezh. N'eus ket tamm fichañs enni. Kontañ a raio gevier dit, drouk raio dit. Evel an holl re all. N'eo ket pezh a gredan. Ne vern ar pezh a gredez. Met gwir eo. Klask a ran sikour ac'hanout. N'em eus ket ezhomm sikour. C'hwec'h vloaz oa bet amañ. Ha nec'hamant dibaouez, c'hwec'h vloaz bet o teurel pled o sellet a-dreñv din. O c'hortoz e teufe ar polis. Ha petra 'teus graet? Lezet anezhi achapañ kuit. Dre blec'h. Deomp asambles. Deomp asambles ha me raio war da dro mar plij. Nia! Chom amañ. Paouez! Amañ, sell da c'hoût eta, hein? Ar pet bras ar c'harter. Malin oa kalz da c'hoût d'ar digouderezh an dra. Se zo kaoz e fouz e ganin evit taret da c'her. Paouez! Oh, mais sell-ta! Enni zo meilh a nerzh evit en izad! Deut eo hi du-mañ an deal. Glusk kran da fouzañ. N'on ket dedennet ganti. N'eo ket ma doare. Oh! Oh! Megan! Ne rit ket droug dit! Gwarezet e vi! Touiñ a ran! Fellout a ra din ober war da dro! Ha kas ac'hanout d'ar gêr! Megan! Stad! Arabat chom kerzh kuit bin. Skarzh an din-mañ. Tabeus rinkadenn. Arabat kontañ tra bet da zen bet. Bin! Bin! Me zo kaoz eus pep tra. Kerzh bremañ. Kerzh! Bin! Harzet oc'h pa oa diskred warnoc'h bezañ skrapet ha kaset d'ho ti meur a blac'h. Dylan. Pelec'h emañ da vont? Kavit anezhañ kad, daol evezh. Land Rover Discovery Brev, Evaris Sierra November pemp tri Tango Kilo Oscar. Un droit. Goulenn aotre lañsañ bourzh raktal. Lârit deomp pelec'h emañ. An dra-se ne ouian ket, ha ma ouifen koulskoude. Fae perak lâret deoc'h.